Manera nos a bin ta informa nos tur sa un biaha mas cu personanan desconoci a cende materialnan riba dump na Parkietenbos cu a causa un molester innecesario. E candela aki a causa un huma preto cu ta hopi malo pa nos naturalesa. E tabata un huma hopi intenso cu aunke cu e tabata na banda di e costa di Aruba a causa e molester necesario pa e habitantenan, kendenan a dicidi di tuma accion. E grupo di habitante a disidí di organisá un akshon di firma kual lo mester kana su kaminda pa yega na e instansianan konserní ku mester tuma e medidanan nesesario pa pone un fin na e kimamentu riba dòm. Na sentro di bario Simon Antonio e habitantenan por a firma un lista di protesta i e akshon lo tin un durashon di vários siman i por sinti ku inisio kaba tin un entusiasmo bou di e habitantenan ku kier mira un kambio den e situashon. Riba e promé dia ya kaba pasa 200 firma i di forma aki kier manda e mensahe kla ku e situashon aki no por sigui. E bario a bin ta soportá e situashon aki pa hopi aña kaba i sinembargo awor no ta solamente habitantenan di Parkietenbos ta protestando pero tambe habitantenan di Bahuma, Dakota i Meiveld entre otro. Dentro di un par Pa par di siman nan lo finalisá pa rekohé firma, kual ta e promé paso ku nan ta tuma pa pone un fin na e situashon di dòm na Parkietenbos. E grupo aki ta eksigí un solushon i no tin espasio mas pa ni posponementu òf estudio di e situashon. No ta di awor gobièrnu sa di e situashon aki ku no a hasi nada al kaso i habitantenan di Simon Antonio kier solushon pa dòmp awor.